Na kibona watu wa minto mbia mwere mwensi. Bia mwana nande karibu sana senkwane nkego tatu tutware. Igoro ya matemu asokete a KCSE. Sirietari ya neno soro na Ndizi TV. Haya, ama Professor Magoa nasokete matemu. Matangazo na aruwe tunande chiskuru ao imeyagusi. Na baga wanafunzi ao imeyagusi. Na isiko ya gusimba nyore tama tokea abo. Na ndeta kitatu kuwanire akeigo. Igoro ya matokea haya. Kwanza tatata imbia congratulations aba iburi mwensi bari mwati otereri abana baino moka basomya moka akana chi fees mpaka bagaika form 4 nandi bakora tamatemu abana bari bonsi muta tamete kuri school mwa kora tamatemu nandi moka nyore grade keino tatakobata imbia congratulations regardless of wege grade kirikwa nyorete chi sukuru na barimu abwaterana in one way or the other baka abana bakanyora matemu bakora matemu nandi banyora ma results chabo ngobata ine pia congratulations. Wano tatikura kwa mwanafunzi urioetete. A big congratulations. Na kinita getumanya nga oyotari oromori wa masomo gustari nga wa achiviri. Wano nari gwa chakire. Wa set your foundation go sukwa ikira sabono expectations get the chakira ko clear in your life. Ase step yoko genda mutuboniga lazima maintain go so do better what you've been doing. Nariura nyara go achieve in life. Nariura nyara go ikese okunyara konyora matunda yo kusoma kwao kegeranga kwa nyore a plane or wachire university toka kangiki enara matunda yo kusoma kwao in step towards konyora matunda yo kusoma kwao konyore degree ngia kuri university na ndola ndicho job ngia na diura nyare konyora matunda yo kusoma kwao so discipline kurubono kugenderera buna kwa twalire nere very important and discipline yebone ondete ukari kubwati okara ebieka na lecturers bari kuno kumiri mono ngwa attend class ko attend ko sen kwa nyota marusto nyeti ko sen kwa kora tekende unota kire ko kora kana wono kwa bero muntu mugima e grade yekyo ekera make sense azore karore disciplined na ndo maintain paka kwa ikerere amatunda ya masomao ntate ko kwanera abaiburi bari abana babo baitete tema buno kunyara lakini taringere lazima bweruwanie kwanza abana bari kwa namba bakora class 8 taringa lazima bweruanie orapokie go so osiri mepange ndo mwana agende school ngia irianya rweta tari school chionz tari lazima agenda alliance ma ko nyore grade kia omwana na bako genda school indians but try your best kurumo ya wata benga ki na temete my best na abana mwanchirane koren kera mwa eta smo kurukuru mwanchirane na ndemo menye ne kipato gi familia ino aya abaibori mbaroro na abarabu babu at expectations ngabana babo nkonyora bariki a plane bakanyore C- is plane and every divinde go chance tigango tebiga nchino muntu nganje tamasomo na no muntu ngigene tenga ki okosoma is one way of making it in life or you're increasing your options of making it in life but it's not the only way that lazima nyore a plane in mathematics or a plane in KCSE mwenye koba competent in life. Tuavire toko tabukirenga king education is the key, but we have never been told that it's not the only key. Yes, it's the key. It's a key among the many keys. Wanota gete tuanchirane ga boybori baitu. Tarazu mwana agende university umako kubunere, umako mosekero, umako celebrate. Umwana etirime ke yons pako nyore grade kende yons giria nyorete. Uno mwana nere korume yayo takero mwakiri chinkobi na ando anchirane nga key we are different. Abantu nabange ba make in life gwetera matemo ne school ne curriculum rito bugate na ndembaro abange ata zaidi ba make it in life gwetera chinjira chinde chitalinga ne certificate ya nyara ku school. School is important lakini gwetera school yuna ndo mwana na bota potential chinde anya tanyora the A plane in mathematics maybe tanyora the A plane in history tanyora the A plane in drawing and design anya nabwate certificate in football bakonyara gutena mutu ya bantu ayegie musakwane n'abantu nabako genda kora no plumbing chi technical colleges in Chirororo na kisi polytechnic kisi national polytechnic ntubwate chi polytechnic ibinyoroma ari cyabere chiko cha kune serikali ntubwate skills na abantu bari bako train life skills naboko mubeka no na se a mechanic ne banga tariere formal school mubeka se mechanic ire town ya se no kabu ando sangyo bere among the greatest engineers mechanical engineers in the world. It's about passion. It's about purpose. It's about nkiumwano yako nyara gokora. Aba ibori tote korengera ngani certificate yo kiragiro mwana anyore obogimo buya gosako goki in life.
certificate mbia lakini kare bori umwana uyu nkia kunyara buya nkikeria gukora isiko no nisiko ye class kiragere anyore mapato ne rabo muntu bwa masikania se ekenyoro na society tigatotike kukondemu abana tigatotike kugendera komeki abana barengera lingaki onye tonyo already you are less a human being in the society. That's wrong. We are equal and we are diverse. We are differently created. We cannot all be mathematicians. We cannot all be physicians. We cannot all be doctors. Abantu mbaro batakire gukora plumbing eye doctor takore. Mbari batakire gukora mechanical engineering eyo doctor takore guse umwarimu atakore. Tigango to appreciate and to agree aki ndore diverse and to rosiri diverse so that we can coexist. Na liora antaka na njengo take. Bono nandi ntubwata abana be category ende baisara stamatemu nandi bakagwa. Kolengana ne curriculum to kote banga bagwete batanyara go join any formal learning institution. Bata so tertiary colleges, bata so polytechnic. Tote babwate a D-, babwate uzene E. Tigango te binga matemtari life and death. Na anda abantu abambabwate space ya sobogima bwaito na sobogima bwa society yonsipi. Abo ivuri kwanza tugochagira abo ivuri nabwo kusanga bakwigete pressures abana bunabo bachagira kubaruka gusena machara bachagira kubaruka buna abantu batari batabwati space gusa batabwati ngendo barakora in life go affect society na gwekonya gwekini kibugima lakini abana bambabwatiri bagasobugima bwaito na sobugima bwa society na kibuga muri bagari abo ngairi gotokera kwanza umwiburi notakira umwa accommodate umwana uyo in fact yando mohaga motebinga ki tigango torigereri nga inkiora kore ingikero rorakore abantu baro bagenderera sekenyoro abantu baro pingiri basomire abantu baro bachagire biashara style gete abantu baro batusene chi greenhouse agri business mwenye manyete kwana no mwana oyo ebiashara mbire agri business ko se biashara mbiro byo bolemi pitatagetio mukondo monene ngoche kusumeke bituma bano bano byachakire ko anga komera kwa maguye gusi ukwa utakaje chieka 40 mayo kokore biashara biashara obore bibuno bwo kusimeka maboba ebotagetaka place yakakeka obore bibuno bwo kusimeka oboko lenda chinsu gotuka chinsu otaketaka space akaketu obore bibuno bwo chingoko obore bwe chinyanya ne greenhouse space yenke gotu nandi kwasangi kwa amazao ari nabagokora kibese kinyinge nandi kuwagendera abantu abange sana bakorera ibintu binande ba succeed in life inki ngotagetache gukora no uri wetete kanyora nero gocha korosia mababa nanda ende gusoma university gusachi kurwari abanyagitari abarwaire Kenyatta nanda ache ko simeka mababa amababa natakire Nairobi supply amaroba watere isana Kenya supply yechinsu momanyete kingitangaze baga chikorwe chinde China nsunjire isana go supply wa Kenya supply horticultural crops chipina chinyanya na nini mbigo isana Kenya inki abapata libageri inki ababande bataso erororo omuyibori nkyo tanchiro mwana goze okagetenga akararo kirwo muremi bono beire peasant kuna liritwara gotabanga inusindo nabali bikosaigo ngeko bono ro muri class yegeke ombanta bange na bari successful Kenya ye abana biashara ababango kugoka babwate chinyomba Nairobi abande barabalemi abanene oboremi nabo gochako boremi kurwa obonsu bobwate okokora goze ne etangeria nene igakwa beke tanarwa bana naro chabane bakora kwa beke ndagere mekwa beke chinsu amacha yukwa na kunya okwaya soki na kobeka yande within a time bono chinsu na chire mali no gutara chikonora bwango njiri gutumia inagenda chionse pichibwate chikonora na gukira na ndime tenyete to kwaoniri bwango ugo chaka igo ocho sangi ugo supply chinsu ose nkisi town yingima ugo supply chinsu na kuru ugo supply chinsu Nairobi korwa abo turi gocha kurukunga omuremi bwe chinsu obo remi obokego ugo chako be manager same no simeka no nipi go supply paka Hilton no simeka no nyene no chako bwe amaboba go supply all over so you become a manager of a big business at the end of the day ozangi oli ochiete university na amore level yamo socially in life so kero montenchero go taranenga on enche nduriko shindana nonde ense tari to go shindana enchira yago sego kuira gochina ngao ne yananga goto chago sinda no rasangi yago ya chire gochiana ndenya enchira chire gochiana tori corona bono ngibe kominyoka asenjo nata to sinda na chinchira chito chiko toira sangao na ndikero muntu nabwa equal chances tigana nebe masakara ari twali kere tukuru getabu kurwe school no bwate chance either through disakarerio or through being innovative ase kenyoro digere around yabu ninki ora kore tari lazima twara disakararia
mbia mono na ndabana bonse pi bari mwa koreta amatemu ria kabiri tigamba tenga mbia mono abaibori tigaturi isuku no morembe bari bakogendera na masomo bagendere bari bakosoa biashara bachake mbia mono.